Well, initially, position nga pagtarayan tayo tata, as what was agreed, jay position di kina Vice Governor. However, ororahin tayo palang jay certificate of nomination, nga mabaling nga itidaka na tayo, anytime from now. Pinasingkedan iti dati at umartarayen ani Efren Rambo Rafanan nga agpay butos man daytoy nakasbi sa gobernador iti probinsya ti Ilocos Sur. Agtali na edlat tamet daytoy iti dati a partido na iti Liberal Party. Ngem iti daytoy maikalima pa nagpaydasig na dakkel iti pamati na nga mangabak isuna kadaytoyen. Datayo ti payong ti administrasyon ni Apo Presidente Noynoy ken sigurado 100% ti Presidente Agdama, suportaran na tayo. Unlike before, upat nga eleksyon, awan administrasyon nga kadwa tayo, aging ganit ti barangay kagawad. Di tayo nga matulungan. Ngam tata, nun niya ti makinarya ti partido, may raman tayo. Idi katawang kadwa tayo, nga mayor, o no vice mayor. Numano taglalaban ti kadaili, kadwa damin. Ngam tata, hanen nga kasya ti panirigan. Kadwa na iti May 2013 election, ti Mayor ti Tagudin, ani Mayor Roque Versosa, ken Attorney Trandi Baterina. Hala nga dado, ngam di chance ti panangabak, dakdaken. James Castle, Core TV News.